Стыр фыдӕл мӕнӕн, скифтӕн ӕз аккаг фӕдон. Байзӕддагӕй дӕн, мӕ ном ныртӕккӕ у ирон. Мӕ дзырд стауӕн ныхас нӕй, уӕздӕтты фӕдон дӕн ӕргом. Ос-Бӕгъатыры тагӕй дӕн, Куырттаты комӕй, ӕцӕг ирон. Куырттайы фырт Бӕрзыхъӕуккаг, стыр фыдӕл, Тембол йӕ ном. Дӕрдтыл хъуыстгонд, куырыхон уыд, зыдта йӕ ппӕт Куырттаты ком. Темболы фырты гуыри хуыдтой. Йӕ хӕдфӕдон Елбыздыхъо, мӕ фыдыфыд уыди Хасан. Дзӕнӕты ис, цӕры йӕ ном. Сӕ дарддӕры фӕлтӕр Баба Хадзымӕт, уый фӕстӕ Геор. У ӕфсарм бирӕ, уый ӕз дӕн. Мӕн хонынц горӕттаг ирон. Нӕ мыггагимӕ рвадӕлтӕ, гамаонтӕ, хъалыстӕ, Елбачитӕ мӕ Тегкатӕ, ӕфсымӕртау хъӕрмудтӕ. Рвадӕй тынг хъӕздыг стӕм, стыр ахуыртӕ нӕм бирӕ. Мӕхиуыл кусдзынӕн, цӕмӕй сӕ кадӕн сбӕззон искӕд. Нӕхи Тамерлан Гуыриаты 160 наукон уацы автор, ирон уырыссаг дзырдуат скодта, у филологон зонӕдты дохтыр. Номдзыд Елзарыхъойы фырт Алик, Марат йӕ кӕстӕр, техникон зонӕдты дохтыртӕ, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ. Фыдӕй фыртмӕ сын баззад уый зонынадмӕ тырнын цӕрдӕг. Сергей профессор, Мараты фырт, мыггаджы кӕстӕртӕн дӕнцӕг. Мӕ фыдӕй зонын стыр фӕдзӕхст. Ӕгъдау, ӕфсарм, стӕй хистӕр зон. Дӕ уагахастӕй дӕр бӕрӕг, дӕ зӕрдыл дар, кӕй дӕ ирон. Куы зӕгъой фӕсчъылдым дӕуӕй, у нӕ хсӕз, нӕ хъомыл, фыд-зонд. Уыдзӕнис худинаг, мӕлӕт. Дӕхи-иу мауал хон ирон. Фыдӕбонӕн куы зонай аргъ, ӕхсӕнадӕн фӕзминаг ном. Дӕ дзыппыты уыдзӕн бӕркад, дӕхи-иу рахон уӕд ирон. Нӕ дӕн быцӕугӕнӕг, фыд-зонд, фӕстӕмӕ дзурын нӕу мӕ бон. Мӕ ахуыр хӕст кӕнын ӕхцон. Аланты хъӕбул дӕн.